Klinik Pratama Ngoro. Pada hari ini kita akan mengambil topik tentang etika batuk. Etika batuk adalah bagaimana tata cara kita batuk dan bersih dengan baik dan benar supaya kita terbebas dari kuman penyakit dan virus. Tujuan utama etika batuk adalah untuk mencegah penyebaran penyakit dari udara bebas atau droplet, dan selain itu untuk memberikan kenyamanan orang-orang di sekitar kita. Etika batuk ada beberapa cara. Apabila kita tidak membawa tisu atau masker, maka kita bisa gunakan lengan bagian dalam kita ketika kita batuk atau bersin. Seperti itu. Mengapa kita pakai lengan dalam kita? Karena kita beraktivitas jarang menggunakan bagian lengan ini. Kalau kita menggunakan tangan ini, maka resiko untuk menyebarkan penyakit semakin luas. Ini adalah cara pertama etika batuk. Langkah kedua yang bisa kita lakukan apabila kita batuk atau bersin, kita bisa menggunakan tisu dengan cara menutup hidung dan mulut kita apabila kita batuk. Kemudian kita buang tisu ini pada tempatnya, itu pada tempat sampah, untuk menghindari kuman atau bakteri menyebar ke tempat lain. Setelah kita buang, kita menggunakan hand sanitizer untuk membersihkan tangan kita dari kuman-kuman tersebut dengan cara cuci tangan pakai hand sanitizer apabila kita beraktivitas di luar, atau menggunakan keran atau air mengalir apabila kita beraktivitas di suatu ruangan yang ada wastafelnya. Apabila kita memiliki gejala batuk-batuk atau bersin, sebaiknya kita kalau beraktivitas memakai masker. Masker ini melindungi orang di sekitar kita ketika kita batuk. Gitu. Berarti kita bisa menjaga kesehatan di lingkungan kita dan menjaga orang lain agar tetap nyaman dan tidak tertular virus, penyakit atau bakteri yang lain. Demikianlah kami dapat sampaikan ulasan tentang etika batuk dari Klinik Pratama Ngoro.